Haukiba me Tarahumdoi Fakiba Hosik Fauba Thadokpiyu Taphou Kuki village ki Mioi Tarahumdoi Amadi Hengbung village tagi Mioi Amapuna Mioi Taramarigi Imung Manungna Makoibu tek takaidana Thadokpiraknaba Bil Tourakkhre Fakiba dagi mayumda halaktriba singi Imung Manungna Kutek piduna Thadokpiyu Cherol Amada Fakraba Mioi sing asi thokliba irang asida yawba sunate Makoi singi manungda akiba Amadi anaba hakchangi nungaitaba yawraklamgani Mikup khuding Makoigi leihoriba Imung Manungi Mioi sing leifam khangdre mama mapa macha singna makhoigi punsi kanbiyo haina ishor khurumduna leinare mamangdagi Taphou Kuki Amadi Hengbung village ki Mioi singna naga ichin inaw singa nuksi chanana Amadi wakhal taminaduna Senapati district ta leminarakpani Fakiba Mioi sing adugi manungda activist natraga irang asida yawba kanasu yawde irang asida makhoi karisu mari leinadaba michamni maram asina minungsigi yengbiraga makhoibu imung manunggi awaba yengbiraga thadokpiraknaba apil Tourakkhre